Le foloo dii ali la janniŋ m be duŋ na kibaaroolu kono. Bii duŋ ali be ɲiŋ ne moo la kibaaroolu to. Inter-party says voter register should be nullified if Senegalese MP revelations are true. Ko kumakaŋ walla moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le patiyolu loo bankoo kaŋ jaŋ, i ye kafu kiliŋo meŋ loo, i diyaamuta de. I ko karte fayilaalu la karte kayitoo a ɲanta buruka la le, niŋ a tara Senegal la dipitee ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko a ye kumoo doolu fo Gambia la kayitoo to, niŋ a sabatita, ɲiŋ kayitoolu ɲanta buruka la le. Muŋ niŋ muŋ ne mu a la daliiloo ti, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la ko meŋ bi taa fo moo 27,000, meŋ mu 27,000 ti, dookuulaalu, i ko i ye wolu le overpaid, walla i ye wolu le joo kodoo la meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke i la karifaa faŋo ti, meŋ ye a loŋ ko Central Bank of the Gambia, tumoo meŋ na i ye lanjuuroo soto i la sistemoo to. A keenoota ɲaadii le, aniŋ moolu be muŋ ne fo kaŋ, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la dookuulaa kotoo doo meŋ ye a loŋ ko a be Gambia Tourism Board. Ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye kafoo ɲiŋ walla a ye bundaa ɲiŋ samba kiitiyo la. A ko i ye a bayi le meŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo foota ɲoo ko. Kiitiyo laata ɲaadii, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la Deutschland meŋ ye a loŋ ko wo le keta Netherlands ti, jamaa ye a loŋ Holland. I la investigator meŋ ye a loŋ ko wolu le mu i la kisikisirilaalu ti. A ka munta i ye tappalaa niŋ nakaraa niŋ jenkoolu, i ko i be a kisikisi kaŋ tumoo meŋ na i sobita ko a keta Gambia Ports Authority le, meŋ ye a loŋ ko wo le mu n na port bunbaa ti bankoo kaŋ jaŋ. Muŋ niŋ muŋ ke ɲiŋ ti, walla muŋ tappaleyaa kuu le mu ɲiŋ ti, i be meŋ kisikisi kaŋ, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la Tuma Njai, meŋ ye a loŋ ko ate le mu dipitee ti Banjul North. Hani saayiŋ a loodulaa bambandi, a ko dipiteelu maŋ ɲaŋ na soŋ na ɲiŋ budgetoo la meŋ ye a loŋ ko i ye wo le pass teŋ, walla i ye wo le kacaa teŋ, a ko dipiteelu maŋ ɲaŋ na soŋ na de. Muŋ ne mu a la daliiloo ti, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la musuru waafirilaalu meŋ ye a loŋ ko wolu le be marisee to, i ye i ɲaakuyaa hani saayiŋ i be a fo kaŋ faŋ, i ko a ka munta fiirifeŋolu daa bankoo kaŋ, londiri ɲanta tara la le de, walla a ɲanta control la le. Bari saayiŋ teŋ faŋ moolu jikilateeta baake fiirifeŋolu la kuwo la. Musoolu be muŋ niŋ muŋ ne fo kaŋ, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la kiiti buŋ meŋ be Nigeria, i ye moo samba kiitiyo meŋ ye a loŋ ko wo le mu Nigeria la police kuntonkoo ti, meŋ mu IGP ti. Anduŋ kiitiyo naata a boyi, i ko a be kari saba a be wo le ke la kasoo la. Muŋ ne faŋ mu daliiloo ti i ye IGP samba kiitiyo la meŋ be Nigeria, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la UDP ye moolu too fintindi meŋ ye a loŋ ko wolu le lafita pour ka loo UDP tooyaa la, para ka ɲoŋ fini walla ka siiraŋo ɲini meŋ ye a loŋ ko wo le be Brikama Area Council, moolu fintita de meŋ ye a loŋ ko i be a ɲini kaŋ. UDP ye moolu fintindi meŋ ye a loŋ ko wolu le ɲanta tara la primary la, jumaa ɲiŋ le mu ɲiŋ ti, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa ali be wolu le moyi la saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12. Lamin Saɲaŋ, Ibrahima Jawara. Baraka baake. Ka duŋ kibaaroolu kono, ex-staff sues GT board for wrongful termination. Tabora Bojang wo le ye a safee Standard Newspaper ko meŋ ye a loŋ ko faŋ a dookuulaa kuntiyo le mu a ti Gambia Tourism Board, anduŋ faŋ a ka dookuwo fannaa mu meŋ ti, wo le mu Product Development Officer. Meŋ ye a loŋ ko faŋ a be bundaa to meŋ mu Gambia Tourism Board ti. I ko ate le keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye kalaamiroo samba kiiti buŋ sandonkoo to. A ye a kosi meŋ kamma wo le mu Gambia Tourism Board ti. Kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko ate ye a yitandi kiiti buŋo la ko wolu ye a bayi ɲaameŋ, a niŋ siloo foota ɲoo ko le, i ye a yitandi. Lamin Bojang, i ko ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko master's degree wo le be a bulu, business communication, anduŋ wo ɲaama faŋ moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko i ko Gambia Tourism Board, i la dookuulaalu meŋ ye a loŋ ko wolu le ye kalaame nuŋ dipitee buŋo to seruŋ saŋo, kabiriŋ i ye a fo nuŋ ko i mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko jenkoo niŋ tappaleyaa i ye wo le ke, kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko faŋ i be kontarakoo dii kaŋ pour ka dookuwo ke eco lodgesolu la bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye a yitandi. I ko i be a tara la ko de, ate ɲiŋ dookuulaa doolu bi jee, i maŋ kontaani de, kuwo ɲiŋ keta ɲaameŋ. Bayiri itelu ye meŋ fo wo le mu nakareyaa niŋ tappaleyaa le keta. Kontarakoo ɲiŋ i ye a dii ɲaameŋ, a niŋ siloolu foota ɲoo ko le, i ye a yitandi. Bari i ko wo ɲaama Gambia Tourism Board, aniŋ fanaŋ ministry bundaa meŋ ka jiibeeroo ke ate ɲiŋ tubaabu luntaŋolu la kuwo la, wolu bee balanta le ka a fo itelu maŋ tana ke a kuwo ɲiŋ to. I ko wo ye a saabu faŋ wolu ye meŋ fo, wo le ye itelu tuumi meŋ na, ko i ye nakareyaa niŋ tappaleyaa i ye wo le ke, aniŋ fanaŋ ka contrat dii niŋ ɲaa la meŋ ye a loŋ ko a niŋ siloolu foota ɲoo ko, wolu ko kuwo maŋ sabati, a be filindiri kumoo le mu, itelu ye a yitandi. I ko kabiriŋ wo bota a la, dipitee buŋo keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko a kuwo ɲiŋ i be a kisikisi kaŋ. Bari wo ɲaama ɲiŋ kari tambilaa Gambia Tourism Board la Director General, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Abubakar Kamara ti, i ko ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye a fo nuŋ dipiteewolu ye ko ɲiŋ Lamin Bojang, niŋ i ye a je itelu keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye a la contrat ɲiŋ i ye a terminate, a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye safeeroo ke niŋ jamaani labaŋ siloo la. Anduŋ wo ɲaama faŋ kumakaŋo doo bi jee meŋ ye a loŋ ko a ye a fo niŋ Angalee kaŋo la, ka a fo i ye ko bureaucratic balcony. Niŋ moo wo moo si a fo wo le taamandiri ɲaato, ali be meŋ ke kaŋ jenkoo le bi jee, walla a maŋ ke keeɲaa kende ti. A ko wo ɲaama ɲaama faŋ kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko wo ye wo fo itelu ye, itelu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a je ko de, wo ye wo kumoo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo i ye, a maŋ ke kuma diimaa ti. Anduŋ wo ɲaama i ye a kumandi, i ko a ye ɲiŋ kumoo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo i ye, Angalee kaŋo ɲiŋ to a ye a murundi, wala a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye i boloo seyi. Bari i ko kewo ɲiŋ a naata balaŋ wo bee la, itelu ye a yitandi. I ko ɲiŋ ɲaama faŋ, kabiriŋ ate be kalaamiroo ke kaŋ kiitii buŋo to, a ko i ye a la contrat ɲiŋ i ye a terminate wala i ye a buruka ɲaameŋ, a niŋ siloo foota ɲoo koo le. Ɲiŋ ɲaama lawyer miŋ ye a loŋ ko wo le loota a ye, wo le lawyer Sheriff Kumba Jobe ti. I ko ate be kalaamiroo ke kaŋ waatoo meŋ na, Standard ko i ɲaa ye a je de, i be a tara la ko de ate ye meŋ fo wo le ko Gambia Tourism Board, kewo ɲiŋ meŋ mu Lamin Bojang ti, meŋ ye i samba kiitii buŋo to, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko i meeta ka a bayindi baake. Ka janniŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko faŋ a be ɲiŋ kuma kalimoo fo la, moo le, bayiri a ye ɲiŋ kumoo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo i ye, ka a fo i ye taamandiri ɲaa la karoo la, a ka munta ali be jenkoo le ke kaŋ jee, wala ali ye meŋ fo a maŋ sabati. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ko moo te wo landi noo la, ko a niŋ keeɲantayaa le, wara horomantayaa, a ye wo le tiliŋ a la alifaalu la. Wo le ye a saabu i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka a bondi a la palaasoo to wala ka a la contrat terminate, i ye a yitandi. I ko kalaameerilaa meŋ be ɲiŋ kiitii buŋo to, wala meŋ be kalaameerilaa meŋ ye a loŋ ko wo le ye kuwo ɲiŋ samba kiitii buŋo to, ate ye a fo ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to de, ko niŋ i ye a jiibee faŋ, ate ɲiŋ kalaameerilaa meŋ mu Lamin Bojang ti, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko i meeta ka a bayindi le, hani janniŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka ɲiŋ leetaroo ɲiŋ a ka a safee, i ye a yitandi. Bayiri i ka meŋ fo, wo le ate niŋ moo naani koteŋolu, wolu le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye safeeroo ke ka taa National Assembly kaŋ, ka i la kontaanibaliyaa yitandi wo dookuu bundaa to, meŋ marata tubaaboolu la kuwo la bankoo ɲiŋ kaŋ, meŋ mu Gambia Tourism Board ti, ka a fo i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta mara kuubaliyaa, i be wo le ke kaŋ jamaa la feŋo la, nakareyaa niŋ tapaleyaa, meŋ ye a loŋ ko a ye mantooroo laa dookuu bundaa kaŋ, i ko i ye wo fo nuŋ député buŋo la committee ye, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ, affidavitoo miŋ ye a loŋ ko wo le mu seedeyandiri kayitoo ti, meŋ ye a loŋ ko Bojang a tukuta wo le la, i ko a ye a fo jee ko Gambia Tourism Board, wolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko janniŋ ɲiŋ tuumoo faŋo ka sii, i meeta ka ate tuumi le, ka a fo itelu la dookuu bundaa to, kulloolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ka tara jee, ate le ka i waaɲaari ka a dii kibaari taalaalu la. A ko kumoo meŋ ye a loŋ ko wo maŋ ke tooɲaa ti, wala a maŋ soto, a yitandi. Lamin Bojang ate be a kalaami kaŋ waatoo meŋ na, a ko i be a tara la ko de Gambia Tourism Board ye kata kuu jamaa le ke puru ka ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko ka a mantoora, wala ka ke moo ti miŋ ye a loŋ ko ka a busa. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko a ko i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a bondi a la dookuu bundaa to, ka a redeploy wala ka a samba dinkiraa doo to, meŋ ye a loŋ ko a maŋ tara nuŋ wo to. Kabiriŋ ate mu meŋ ti, wo le senior officer ti product development. Bari i ye a bondi wo to ka a ke senior regional tourism officer ti tundoo kaŋ miŋ ye a loŋ ko wo le mu LRR ti, ate ye a yitandi. Ɲiŋ bee ɲaama ko niŋ i ye a jiibee, i be a tara la ko de, management miŋ ye a loŋ ko faŋ, wolu le be Gambia Tourism Board wala mennu mu kuntiyo ti jee, i be ɲiŋ simfaa ɲaalu bee taa kaŋ ate la kuwo to le, puru ka a je ka a jiki la teyindi. I be a je la ko a si kuu ke meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲiiɲaa, i be a je la i be a bondi noo la a la palaasoo to ɲaameŋ, i ye a yitandi. Lamin Bojang meŋ be GT Board kalaami kaŋ kiitii buŋo to, ko i ye a bayi ɲaameŋ a niŋ siloolu foota ɲoo koo, a be a bambandi kaŋ de. A ko i be a tara la ko de, i ye loodulaa miŋ ye a loŋ ko i ye wo le taa, ko i ye ate bayi a la kumakaŋo to wala i ye a la contrat terminate, moo te a londi noo la bulu kaŋ, a maŋ ke tiliŋo ti, a niŋ siloo maŋ taa, luwantayaa le mu, anduŋ faŋ a be kiitii buŋo kumandi la, ka a fo i ye a buruka, i ye a jenkendi kara la, i ye a yitandi. I ko Bojang a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a be lafiriŋ ɲiŋ kiitii buŋ sandonkoo ye, i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a kankulaa, ko i ye a la contrat terminate ɲaameŋ, a niŋ siloo foota ɲoo koo, tilimbaliyaa le mu, i maŋ a ke niŋ ŋaniya seneyaa la, anduŋ keeɲaa le mu miŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo foota ɲoo koo le, sondomoo faŋo te a taa noo la, i ko a lafita kiitii buŋo ye wo le kankulaa. Ɲiŋ ɲaama ate be meŋ ɲini kaŋ kiitii buŋo bulu, a lafita fanaŋ ka a je de, ka kiitii buŋo ye kaŋo dii ate ɲiŋ Gambia Tourism Board la, ka a fo i ye ko i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko a tariyaata ɲaameŋ, i ye a murundi a la palaasoo to, karoolu miŋ ye a loŋ ko i maŋ a joo wolu la, i ye a joo wo munafaŋolu bee la, a niŋ a la karifaa joo. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ko i ye a bondi a la palaasoo to luŋo meŋ na, ka naa tuku luŋo meŋ na i be a murundi la, i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta i si a joo a la joolu bee la, i ye a yitandi. Bari a maŋ lafi wo dammaa la de, a be lafiriŋ fanaŋ kiitii buŋo, Gambia Tourism Board, i la kuntiyolu mennu be jee, ka i kala aniŋ ka i buloo siti. I be a je la ko i kana kuma fo a ye, i kana keeɲaa tiliŋ a la, meŋ ye a loŋ ko a be jeleka la ɲantoo, i be wo le tiɲaa kaŋ. A ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i kana wo ke a la de. A be lafiriŋ kiitii buŋo ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko kuntiyolu meŋ be Gambia Tourism Board, ka i buloo siti, i kana wo keeɲaa siifaa ke noo. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko a ko puru i kana a fo a ye, ka a fo a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a daa bulata jee le. Mennu ye a loŋ ko wolu le naata ate ɲiŋ bundaa, meŋ mu Gambia Tourism Board ti, ka i samba ate ɲiŋ National Assembly, i ye a yitandi. Bojang is also claiming, the alternative, the court should make an order. A be lafiriŋ kiitii buŋo ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye kaŋo dii fanaŋ, ka a fo de Gambia Tourism Board, i ye lanjuuroo, i ye wo le landi a kaŋ. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko a be lafiriŋ kiitii buŋo ye a kankulaa, ka a fo a la dookuu bundaa meŋ mu Gambia Tourism Board, i ye a joo miliyoŋ 15 la, ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko general damages, tiɲaaroo i ye wo le ke a ye fannaa bee la, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a be lafi la fanaŋ Gambia Tourism Board ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a joo fanaŋ ate ɲiŋ dalasi 200,000 la. Wo be dendiŋ meŋ na wo le naafuloo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le dundi, meŋ be dendiŋ ate ɲiŋ luwaa la kuwo to, aniŋ taamandiri ɲaa koteŋolu, meŋ be dendiŋ ɲiŋ kiitiyo la karoo la, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, i I ko meŋ mu nuŋ dookuulaa ti Gambia Tourism Board, Lamin Bojang, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a la dookuu bundaa, a ye i samba kiitiyo la, a be lafiriŋ kiitii buŋo, i ye ke moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ye a fo, i ye a bayi ɲaameŋ, a niŋ siloo foota ɲoo kono, i ye a murundi a la dookuwo la a tariyaata ɲaameŋ. A be kanindiroo ke kaŋ kiitii buŋo bulu ko i ye a murundi a la dookuwo la meŋ tariyaata. Biriŋ m bota Standard newspaper, ŋa Voice newspaper cika, i la kibaari taalaa Keba Ansumane wo le ye a safee ko diyaamulaa meŋ ye a loŋ ko ate le be Pharmaceutical Association of the Gambia, pharmacie bee be kafoo meŋ kono, i la diyaamulaa Ma Hawa Njie, a diyaamuta ɲiŋ kibaari bundaa ye ka a yitandi ko de, a ko a la silandaa aniŋ a la suuloo, a ye a yitandi baake, bari niŋ i ye a juubee faŋ kuwolu ka taa ɲaameŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. A te mee la faŋ Gambia drogue walla boori kuwo be duŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ, moo te boori soto la jaŋ, a ye a yitandi. A ko feŋ maŋ wo saabu fo Ministry of Health ye feeroolu mennu naa fee ɲiŋ bankoo kaŋ pour ka drug test walla ka booroolu test ɲiŋ bankoo kaŋ. A ko a te mee la baake faŋ, boori kuwo be koleyaa, be duŋ na bankoo kaŋ. Ma Hawa Njie ye a yitandi. I ko ɲiŋ aniŋ kuu koteŋolu a ye a fo le tumoo meŋ na a ye koroosiroo ke, a ko testing and measures. Ministry bundaa meŋ marata jaata kendeyaa la, a ko wolu le ye kuu kutoo naa fee bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko faŋ, janniŋ booroo be duŋ na jaŋ, i be a test la si feeroolu meŋ na. A ko bari i ye feere kutoolu meŋ naa fee, niŋ a tara i maŋ juubeeri ke a la, i ye a koroosi kuu ke, a ka munta a be koleyaa la baake, boori kuu koleyaa be duŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ. Anduŋ pharmacienŋolu, meŋ ye a loŋ ko i be bankoo kaŋ, jamaa bi jee, i be boyi la le, i te operate noo la, anduŋ koleyaa be duŋ na booroo la karoo la, a ye a yitandi kibaaroolu to. PRO of the Pharmaceutical Association, ɲiŋ diyaamulaa meŋ ye a loŋ ko ate be pharmacienŋolu le koto Gambia jaŋ, a ye a fo faŋ, a ko ɲiŋ aniŋ kuma koteŋolu ye a fo tumoo meŋ na ɲininkaaroo aniŋ jaabiroo dunta a niŋ Voice newspaper teema, Teneŋ tambilaa ɲiŋ karoo tili 28, 2022, i ye a yitandi kibaaroolu to. A ko the new protocol placed in high costing testing. Ɲiŋ feere kutoolu ye mennu naa fee, a ka munta, daa be koleyaariŋ baake, walla kuwolu be koleyaa la baake, pour ka booroolu test jaŋ, aniŋ kuu koteŋolu meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le landi a kunna. Pharmacienŋolu be taama la ɲaameŋ, aniŋ kuu koteŋolu meŋ ye a loŋ ko i be jooroo meŋ ke la, janniŋ drogue dunta bankoo kaŋ, ɲiŋ pharmaceutical supply, meŋ ye a loŋ ko wolu le ka booroolu naa fee, a ka munta, kuwo be koleyaa la baake soko Gambia fuwaaroolu bulu, a ɲaato siniŋ niŋ a tara kuwolu maŋ faliŋ, a ka munta booroo be koleyaa la, anduŋ fuwaaroolu te booroo soto la ɲiŋ bankoo kaŋ, a ye a yitandi. We are very much concerned that within a very short period of time, Gambia will run out of medication. Ɲiŋ ye ntelu suula baake, anduŋ a te mee la baake faŋ, Gambia boori koleyaa be duŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, anduŋ ɲiŋ boori koleyaa, wo te ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a be mee la faŋ, ali te booroo soto la ɲiŋ bankoo kaŋ. Feŋ maŋ a saabu fo de, i ye testing meŋ londi jaŋ. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, i ka a fo ntelu importer le walla mennu ka booroo dundi bankoo kaŋ. I ye meŋ fo i ye, a ko de, i te booroo naa fee noo la ɲiŋ bankoo kaŋ niŋ a tara certificate of analysis. Niŋ i maŋ booroo walla kayitoo soto, meŋ le be a seedeyandiri ke la ko, ite fanka walla ite ɲanta siloo soto la le, pour ka booroo naa fee jaŋ. Anduŋ ɲiŋ de, ɲiŋ mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko de, directly from the buyers. Ɲiŋ mu feŋ ti kumakaŋo ɲiŋ a ka bo moolu le bulu, meŋ ye a loŋ ko wolu le mu sandirilaalu ti, i niŋ manufacturer meŋ ye a loŋ ko wolu le faŋ ka booroo dadaa, ɲiŋ certificate of analysis ka bo wolu le bulu, a ye a yitandi. We all know that the Gambia is a small country. A ko ntelu bee ye a loŋ ne ko Gambia mu bankundiŋ ne ti. Conditionoo ɲiŋ be ɲaameŋ, i ye meŋ laa ɲiŋ kunna, most Gambians, a ko Gambia diŋ jamaa bi jee, walla Gambia pharmacie jamaa bi jee, ɲiŋ fay, i maŋ ɲiŋ kodoo soto, anduŋ i maŋ naafuloo soto, anduŋ wo a tinna faŋ, itelu buka kodoo soto walla i niŋ moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ka booroo dadaa, direct link te itelu teema, i niŋ ɲiŋ compagnie Ma Hawa Njie ye a yitandi. A ko wo kamma la, a be koleyaa la i bulu baake, pour i ye drogue soto naŋ, walla i ye booroo soto, ka a naa fee ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari niŋ i ko certificate of analysis, wo booroo ɲiŋ walla wo kayitoo ɲiŋ, a ka munta, mennu ka wo dii, wo le manufacturer meŋ ye a loŋ ko wolu le faŋ ka booroo dadaa. Anduŋ jamaa bi jee mennu ka booroo naa fee ɲiŋ bankoo to jaŋ, a ka munta, wolu buka a soto directly from the manufacturers, walla i buka booroo soto directly moolu bulu meŋ ye a loŋ ko wolu le ka booroo dadaa. A ko wo kamma la, a be koleyaa la i bulu baake. Bari kodoo meŋ be laariŋ a kunna too la, niŋ a tara i ye a bula wo ɲaama, jamaa bi jee, pharmacie tii jamaa bi jee, i te wo kodoo soto noo la, anduŋ Gambia be foo la booroo la, a te mee la baake, a ye a yitandi. A naata ɲiŋ lafaa jee, a ko, we cannot buy from pharmaceutical companies where you have to pay at least 5,000 or 10,000 type of one. A ko de, ntelu te booroo saŋ noo la moolu bulu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu ɲiŋ pharmacie compagnie ti, meŋ ye a loŋ ko a dooyaata ɲaa wo ɲaa, i be boori siifaa kiliŋ, a 5000 walla a 10,000, i be wo saŋ na le a ɲinnu bulu. Anduŋ ɲiŋ pharmaceutical products, meŋ mu ɲiŋ booroolu ti, mennu ka dadaa naŋ, anduŋ niŋ i ye a juubee faŋ, i ka tiɲaa le, niŋ a meeta laariŋ i ka tiɲaa le. Anduŋ ite la life span, meŋ mu i la tiɲaa waatoo ti, walla i la expire waatoo, a maŋ jamfa. Niŋ a tara i ye boori 5000 walla 10,000, i ye a siifaa kiliŋ naa fee bankoo kaŋ jaŋ, janniŋ ite be paree la fo i be a waafi la, i be kuwolu bee bula la miraŋ kiliŋ, a be a tinna la faŋ ɲiŋ booroo expire ta, ite te a waafi noo la. Anduŋ niŋ wo keta, bankruptcy meŋ ye a loŋ ko wo le mu boyoo ti, boyi baa, anduŋ i be fo la kuu jamaa la, sako moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le buloo maŋ i koo beŋ, i ka booroolu naa fee a yitandi. He continued that pharmaceutical products coming mainly from Europe. A ko ɲiŋ booroolu jamaa bi jee meŋ ye a loŋ ko i ka bo naŋ tubaabu duu bankoolu le kaŋ. A ko de, ɲiŋ jamaa bi jee i maŋ ke free, i buka distribute wo ɲaama, ka kenseŋ ke marché to taariŋ. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, i ɲanta kaŋo soto la ka bo walla approval soto la ka bo moolu bulu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu tubaabu duu bankoolu ti. A ko wo kamma la, a ko Europe ye feeroolu le landi meŋ ye a loŋ ko wolu be dendiŋ ɲiŋ booroolu kunna, i be janjaŋ na ɲaameŋ, i la quality control meŋ mu i la beteyaa ti, a ka mara ɲaameŋ, aniŋ ka i satisfy walla ka siloo dii wo la i ye, puru i si ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i be janjaŋ na marché kono. Janniŋ wo siloolu i be a bee maafaa la, walla i be kuwolu bee bula la miraŋ kiliŋ. Kuu maŋ mee wo ti de, a yitandi. If these products are fit for consumption, niŋ a tara ɲiŋ booroolu, a keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i siloo walaŋ ko a tooɲaa hadamadiŋo ɲanta a miŋ na le. Niŋ a tara i ye wo ke noo Europe, niŋ a tara i ye a ke noo UK, meŋ mu Angleterre ti, muŋ ne ye a tinna a te ke noo la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, a yitandi. A ko wo kamma la, niŋ a tara i continue ta wo ɲaama, Ministry of Health ye feere kutoolu meŋ landi, meŋ mu certificate walla testing methods ti, testiroo ɲiŋ i ka a landi ɲaameŋ saayiŋ, a ka munta a be koleyaa kuu la bankoo kaŋ de, i si i buloo faliŋ noo le kuu doolu la, i ye a juubee ɲiŋ bankoo kaŋ, a yitandi. We will not have European products in the Gambia because as wholesalers, a ko tubaabu duu ka booroolu meŋ dadaa, n te wolu soto la ɲiŋ bankoo kaŋ de. Bari wholesaler mennu ka jamaa sandiroo ke, wolu maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, i si ɲiŋ certificate o provide noo, meŋ mu certificate of analysis ti. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, itelu maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i ka booroo saŋ directly from the manufacturing company. Meŋ ye a loŋ ko boori company mennu ka booroo dadaa, ɲiŋ wholesaler walla mennu ka ɲiŋ jamaa sandiroo ke teŋ, i buka booroo soto i bulu direct de. Wo kamma la, ɲiŋ kayitoo sotoo be koleyaa la i bulu baake meŋ mu certificate of analysis ti, a ye la PRO ye a yitandi meŋ ka diyaamu pharmacie-ŋolu tooyaa la. Hani saa a be a la suuloolu yitandi kaŋ, a ko the other issue we are facing, a ko kuu doo bi jee meŋ ye a loŋ ko wo le mu i la koleyaa kuwolu ti saayiŋ teŋ, wo le mu de, ɲiŋ importer meŋ ye a loŋ ko wolu le ka booroo naa fee, exorbitant sum of money. Kodoo meŋ ye a loŋ ko a siyaata baake, meŋ be dendiŋ ɲiŋ boori testoo to, ministry ye meŋ londi bankoo kaŋ. A koleyaata i bulu baake. A ko we are told our very product. A ko niŋ i ye a juubee, i ye a fo n ye ko de, booroolu meŋ ye a loŋ ko i be duŋ na bankoo kaŋ jaŋ saayiŋ, i be test la le, anduŋ i be test la ɲaameŋ na, anduŋ i be meŋ joo la, janniŋ i be duŋ na naŋ, walla janniŋ i be a satisfy la. A keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a koleyaata baake, a yitandi. I don't know if any country that is doing this. N maŋ banku loŋ meŋ ye a loŋ ko i be ɲiŋ ke kaŋ, ɲiŋ ne ɲiŋ sinfaa meŋ taa teŋ. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu be dendiŋ ɲiŋ testiroo la, anduŋ i ka ɲaamaa meŋ ke nuŋ, container niŋ a dunta ɲiŋ bankoo kaŋ. Random testing, i ka a juubee le doroŋ, ka a test jamaa, jamaa, i ka wo le taa ka a test, ka a juubee fo ɲiŋ booroolu, i ye mennu dundi naŋ fo i beteyaata fo i maŋ beteyaa, i ka wolu le ke nuŋ, anduŋ niŋ i ye a juubee, booroolu ɲiŋ i ka a ɲaameŋ i la expire date, meŋ mu i la waatoo ti janniŋ a kuŋ be faa, a be kunfaa la, puru moolu kana a use bankoo kaŋ jaŋ. Wo mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i ka wo juubee, janniŋ i be a bula la i ye a waafi ɲiŋ bankoo kaŋ, a yitandi. According to him, ate be diyaamu kaŋ saayiŋ de, meŋ mu Mahawa Njie ti, ate le ka diyaamu Pharmaceutical Association tooyaa la. Hani saa a be a la suuloolu le yita kaŋ de. A ko wo kamma la, ɲiŋ feere kutoolu meŋ ye a loŋ ko ministry naata, meŋ mu Ministry of Health ti. A ko ɲiŋ mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko niŋ i maŋ a juubee, ka a la kumoo fo ɲaameŋ a ka a be a sayiŋ kaŋ na de. Boori kuwo koleyaa be duŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari moo jamaa te booroo naa fee noo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Anduŋ, European product, meŋ mu tubaabu duu booroolu ti, wolu te soto noo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, ɲiŋ wholesale laa jamaa bi jee walla mennu ka jamaa sandiroo ke teŋ, jamaa bi jee, itelu buka contact soto directly niŋ ɲiŋ manufacturing organisation walla company mennu ka booroo dadaa, anduŋ wolu le ka certificate of analysis dii moolu la meŋ ye a loŋ ko wolu le ka a sayitandi. PRO Njie also reveal, hani saayiŋ diyaamulaa ɲiŋ ne be diyaamu kaŋ de, a yitandi ko de, a ko West Africa Pharmaceutical Council, ɲiŋ mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i la moolu mennu naata bankoo kaŋ a maŋ mee baake, i niŋ ɲiŋ ne meeting soto le anduŋ i ye i la suuloolu yitandi kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wolu be dendiŋ ɲiŋ kuwolu la, itelu be i la meŋ wo sii kaŋ teŋ. Anduŋ wolu ye a fo faŋ, i ko i be siloolu feeroolu walaŋ na le. I be a je la ko i si kuwolu juubee kuu, ka kuwolu bee bula miraŋ kiliŋ, puru ɲiŋ kuu siifaa kana continuer. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, boori kuwo koleyaa be wo le duŋ na bankoo kaŋ jaŋ, aniŋ kuu koteŋolu a be wo le fo kaŋ. Ka munta kibaaroo ɲiŋ, a jamfata baake bari, Mahawa Njie, meŋ ye a loŋ ko ate le ka diyaamu Gambia Pharmaceutical Association, a la suuloo yitandi de. A ko new testing methods, meŋ ye a loŋ ko ministry ye a dundi bankoo kaŋ jaŋ. A ko niŋ i maŋ a juubee kuu, Gambia boori kuu koleyaa be duŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Bari niŋ i ye a juubee faŋ wholesaler, meŋ ye a loŋ ko wolu le mu jamaa sandirilaalu ti, i maŋ link soto directly from the pharmaceutical companies mennu ka booroo dadaa. Anduŋ a te mee la baŋ, boori kuu koleyaa be duŋ na bari a kodi te i bulu. puru i ye ɲiŋ joo walla i ye kuu koteŋolu ke, a ye a yitandi kibaarolu to. A ka munta in as much as moolu si lafi noo ka booroolu naafiya naŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, quality shouldn't be compromised. Miŋ ye a loŋ ko wo le mu booroo la beteyaa ti. Wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ ka jiijaa. Bayiri wo la jiijaa ɲiŋ i ye a fo wo le sababuta moo 66 dindiŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le faata bankoo ɲiŋ kaŋ. I think kuu fula le bi jee, miŋ ye a loŋ ko moolu ɲanta ka i hakkiloo tu wo to, whether the pharmaceutical companies are trying to create unnecessary panic in the public domain, miŋ ye a loŋ ko wo le moolu kono puru ka silandiroo naafi naŋ jee ko booroo lafita manki la, meŋ be coocoo warandi la ka a je ko a be ke naa la laxity in procedure, ka yomfandiroo ke simfaaɲaalu la, miŋ ye a loŋ ko ministry wo le taa, o walantuma what's exactly on the ground. Bari meŋ kummaayaata wo lem, standard maŋ ɲaŋ ka compromise in any way, ka a je ko boori kendoo ye duŋ bankoo kaŋ. Very well. Niŋ i ye a juubee, wo standard la compromise o, wo le ye a tinna faŋ, wo boori kuntaŋolu dunta bankoo kaŋ jaŋ. Aniŋ ministry naata, aniŋ ɲiŋ feeroolu naata puru boori wo boori be duŋ na jaŋ, a ye test standard quality, a ye quality ɲiŋ juubee, wo mu simfaa kendoo le ti. Bari meŋ kummaayaata jaŋ fo a kummaayaata, ministry fanaŋ walla Gambia mansakundaa, i ɲanta feeroolu bee ke la le, drug testing laboratory, a ye soto ɲiŋ bankoo kaŋ. Boori wo boori dunta jaŋ, i ye a test, i ye a juubee. Niŋ i ye a juubee, kodoo meŋ bee dunta ɲiŋ bankoo kaŋ, aniŋ mansakundaa ka kodoo meŋ bee kasaara, i te a fo noo la, i te wo laaboo soto noo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo le be ɲiŋ diyaamoo bee baŋ na. Because niŋ a tara i ye kodi jamaa fanaŋ laa ɲilu kaŋ, fo i maŋ naa booroo naa fee noo, niŋ boori kuu koleyaa fanaŋ naata, wo kuu kiliŋo be bankudiŋolu fanaŋ affect la. So it's a win-win situation. Mansakundaa, i ye kuu diyaamoo bee baŋ, i ye drug testing center soto walla lab naa fee meŋ ye a loŋ ko a be booroolu test la, mennu be duŋ na bankoo kaŋ. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, MC Cham Junior will not seek re-election as National Youth President of GDC. Buba Gaji ko wo le ye a safee Kerr Fatou, i be a safee kaŋ waatoo meŋ na i ko Mamadou MC Cham Junior, i ko ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a sabatindi Kerr Fatou ye. Ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko GDC la ɲiŋ congress meŋ ka naa, makaamoo a be meŋ to party ɲiŋ to, wo lem fondinkee walla kuntiyo. GDC party kono a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ taa seŋ ka ɲini la koteke. Kabiriŋ a ko a ye wo seneyandi le, kari naani koomanto, janniŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta a niŋ president be beŋ na i ye a yitandi. MC Cham Junior i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ye a fo de, a ko a ŋaniyoo ɲiŋ a ye wo yitandi le fo ka pari. Ka a fo party ɲiŋ na admin secretary ye, ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ taa a la makaamoo ɲiŋ a be meŋ to GDC, fondinkee kuntiyaa wo party ɲiŋ to, a maŋ taa seŋ ka ɲini la de. MC ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a meeta wo palaasoo ɲiŋ to baake. Anduŋ wo ɲaama, kabiriŋ GDC loota aniŋ saayiŋ teema, ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ate le mu party ɲiŋ na fondinkee kuntiyo ti. Ɲiŋ ne ye a saabu a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a wo palaasoo ɲiŋ, a maŋ taa seŋ ka ɲini la koteke. GDC la congress niŋ a naata naŋ, meŋ be ke la ɲiŋ kari naalaalu kono i ye a yitandi. I ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ kumakaŋolu fo Kerr Fatou ye. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko kacaa dunta a niŋ i la kibaari talaa teema, meŋ mu Buba Gaji Ko ti, programoo to i ka meŋ kumandi politiki kacaa la i ye a yitandi. I be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko MC de a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ ate ye a yitandi ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, a ko a la ŋaniyoo, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye wo seneyandi le koomanto. Ka a fo de ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko democracy ka taama sartoolu meŋ na, a fanaŋ ka a la sartu, a la taamandiri ɲaa be wo le kaŋ. Wo lem de mandaa fula a ye wo le ke a la palaasoo ɲiŋ to. Kabiriŋ GDC loota ka naa tuku saayiŋ na, ate le mu i la fondinkee kuntiyo ti. Ɲiŋ ɲaama ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko fondinkee palaasoo ɲiŋ ka ke i la kuntiyo ti, a maŋ taa wo seŋ ka ɲini la de. GDC la congress miŋ ye a loŋ ko wo le ka naa a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee i be a tara la, nte le mu GDC la fondinkee kuntiyo ti. Kabiriŋ party ɲiŋ loota aniŋ saayiŋ teema, ɲiŋ ɲaama mandaa fula ŋa wo le ke jee. GDC la marali kitaaboo maŋ a yitandi ka a fo niŋ i ye mandaa fula ke, i ɲanta ka jii wo palaasoo to le. Bari nte MC Cham Junior, nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko democracy la taamandiri ɲaa, ŋa i buuɲaa baake, ŋa i horoma. Ɲiŋ ne ye a saabu m mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ŋa mandaa fula ke jee le, n lafita ka jii, ŋa siloo dii doolu la, mennu ye a loŋ ko wolu le lafita ka tara jee, wolu fanaŋ ye tara jee a yitandi. Wo ɲaama m be laariŋ meŋ na, wo lem de saayiŋ de, m maŋ taa beŋo dii la doolu fanaŋ na, wolu ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i si ke GDC la fondinkee kuntiyo ti a yitandi. Ɲiŋ ɲaama nte be palaasi doo le ɲini la. Anduŋ wo ɲaama faŋ, fondinkee kuntiyaa, miŋ ye a loŋ ko m be wo le la GDC, kabiriŋ party ɲiŋ loota aniŋ saayiŋ teema, a mu saayiŋ de, a ka munta wo waatoo ɲiŋ banta le. Bayiri MC Cham Junior ko niŋ i ye a jiibee, ate maŋ ke fondinkee ti koteke de. Wo ɲaama faŋ, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le siyo ɲanta ka tara wo tumoo ɲiŋ na, puru ka ke fondinkee kuntiyolu ti i la party ɲiŋ to, ate tambita wo age bracket ɲiŋ na le, walla wo sanjoolu ɲiŋ ate tambita wo la le. Wo ɲaama saayiŋ de, a be makaama doo le ɲini na GDC, meŋ niŋ wo te ke la kiliŋ ti, a ye a fo Kerr Fatou ye. A tenteŋ ka a fo waatoo meŋ na, a ko niŋ i ye a jiibee kabiriŋ kibaari talaa ye a ɲininkaa, saayiŋ de bayiri i ko i maŋ taa wo palaasoo ɲini la, meŋ mu fondinkee kuntiyaa palaasoo ɲiŋ, i maŋ taa wo seŋ ka ɲini la. Saayiŋ de palaasi jumaa ite be wo le ɲini la? MC Cham Junior ye a jaabi de, a ko a ye ko i be a jiibee la, i ye palaasi doo dii n na, meŋ ye a loŋ ko a niŋ wo maŋ kiliŋ. Ɲiŋ ɲaama ate tenteŋ ne ka diyaamu kibaari talaa ye de, a ko President Adama Barrow, a ye a kumandi nuŋ State House, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko ate taata jee, a ko President Barrow ye a buloolu yele a ye, a ko a ye naa a la party to meŋ mu NPP ti, MC Cham ye a fo Kerr Fatou ye. A tenteŋ ne ka a fo i ye waatoo meŋ na, a ko kacaa miŋ ye a loŋ ko faŋ, wo le dunta a niŋ president o teema. A be dendiŋ meŋ na wo lem, A ko a ye niŋ politicien fuloolu niŋ i benta ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, politikoo fo wo la kacaa buka bayi jee. Anduŋ kacaa la politiki kuwo la jee le, bayiri a ko niŋ i ye a jiibee, President Barrow ye a buloolu waraya le. A ko a ye ŋa kafu n na mansakundaa la ŋa dookuwo ke, ŋa kafu n na party la meŋ mu NPP ti, ŋa ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye tara n na party kono a yitandi. A ko president o ye a fo a ye de, a ko a ye ite mu fondinkewolu ti, i meeta politikoo kono baake, anduŋ wo ɲaama faŋ, bari wo maŋ a fo a ye palaasi jumaa a be wo le dii la a la, bari a ye a fo a ye le de, a ko a ye naa ŋa dookuwo ke, ŋa kafu n na party la meŋ mu NPP ti a yitandi. Kibaari taalaa tententa ka a ɲininkaa hani saayiŋ de, meŋ mu Gaji Ko ti. A ko a ye ko de, muŋ ne keta i la jaabiroo ti, kabiriŋ president ko i ye, niŋ i ye naa kafu n na party ma meŋ mu NPP ti. MC Cham Junior, a ko ate mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, kabiriŋ president o ye wo fo a ye, a ye meŋ fo a ye wo lem, a ko a ye ko de waatoo diŋ na, ŋa ke moo ti miŋ ye a loŋ ko, ŋa taa niŋ n na dimbaa ye kacaa, niŋ n na party ye kacaa, niŋ n na kanuntewolu ye kacaa a yitandi. A ko a be a fo kaŋ a ye waatoo meŋ na, a ko a ye meŋ fo president o le, m batu ŋa taa niŋ n na dimbaa ye kacaa, bayiri n te a fo noo la i ye haa, n te a fo la i ye hani fanaŋ a yitandi. There are people who listen to me. Moolu le be jee mennu ka i lamoyi nte la, moolu le be jee mennu laata nte la, anduŋ party m bota wo le to, meŋ mu GDC ti a yitandi. Anduŋ wo ɲaama faŋ, makaamoo le be m bulu wo party ɲiŋ kono. Wo ɲaama n te kafu noo la i ma wo ɲaama de. Fo ŋa muruŋ koolaa foloo, ŋa taa niŋ n na moolu ye kacaa kuwo ɲiŋ na a yitandi. Bayiri n na dimbaa fanaŋ bi jee, moolu be jee mennu ka i lamoyi i la, niŋ i ye taa ŋa kuwo ɲori ɲoo kaŋ, ŋa a jiibee, m be kafu la i ma le baŋ, m maŋ taa kafu la i ma, a ko i ye niŋ i be wo kuwo kacaa la a yitandi. Kabiriŋ i be MC Cham Junior kibaari taalaa tententa ka a ɲininkaa, a ko a ye ko de, siŋfaa ɲaa miŋ ye a loŋ ko i ye wo le taa ka taa President Adama Barrow yaa State House, fo i niŋ a la kacaa futata ɲiŋ tunkuŋo la. Ite MC Cham Junior, ite faŋo ka moolu jalayi wo la le, ka a fo i ye ko de, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko wo kuu siifaa, i maŋ ɲaŋ ka a ke. Kibaari taalaa ko kabiriŋ a ye wo fo MC ye a ɲaa kuyaa fee de, a ka munta wo ɲininkaaroo maŋ diyaa a ye. A ko a ye ko de m be meŋ fo la i ye, wo lem ka a fo i ye ko de, daliiloo miŋ ye a loŋ ko wo le ye nte sindi State House, a mu meŋ ti wo lem ka a je, a maŋ taa nuŋ jee wala mu kumandiroo lem, miŋ ye a loŋ ko i ye n kumandi le, i ko ŋa kafu party ɲiŋ ma. Bari nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko m maŋ problème soto wo la. Bolo a ka munta wo kuwo ɲiŋ maŋ nte batandi. Ɲiŋ ka meŋ yitandi wo le, semboo le be m bulu. Anduŋ wo ɲaama president o ye n suutee le ko nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko m be bankoo kaŋ jaŋ ne, wala moolu fanaŋ be nte kooma le. Wo ɲaama a ye n kumandi. A ko ŋa naa ŋa dookuwo ke. Anduŋ wo ɲaama faŋ, fo m be kafu la a ma le baŋ, fo n te kafu la a ma baŋ, mitiŋo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko niŋ President Barrow ye wo le soto, yiriwaa le mu a ti, a be yiriwaa le naa fee la n ɲe, n na political career, wala n na politikoo la siniŋ saamoo la karoo la i ye a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee baa tara la, Mamadou MC Cham Junior, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko fondinkee kuntiyo le mu a ti, Gambia Democratic Congress, anduŋ wo ɲaama faŋ a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo Kerr Fatou la programme ye, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo lem politiki kacaa ti, ka a fo i ye ko de, a fondinkee palaasoo miŋ ye a loŋ ko a be wo le to GDC, a maŋ taa seŋ kaŋ ɲiŋ na de, niŋ i la ɲiŋ Congress naata, ate ye a miira i be palaasi doo le dii la a la, wala i ye a jiibee, i ye palaasi doo dii a la meŋ niŋ fondinkee kuntiyaa palaasoo maŋ kiliŋ i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le ko MC kumata de, a ko President Barrow ye a kumandi le, a ko a ye niŋ i ye naa kafu n na party ma, meŋ mu NPP ti, ŋa dookuwo ke, bari a ko a ye fo a se muru a koolaa foloo de, a ye taa niŋ moolu ye kacaa. MC ko fo a se muru naŋ suu, aniŋ sunkoolu ye kacaa niŋ a la dimbaalu, m maŋ a loŋ kacaa be labaŋ na ɲaameŋ. Janniŋ wo teema ntelu ye continue na kibaaroo la, ŋa Voice newspaper jika, i la kibaari taalaa Mustapha Jarju, wo le ye safeeroo ke. I ko President Adama Barrow meŋ ye a loŋ ko ate le mu bankoo ɲaatonkoo ti, a be continue kaŋ a la mitiŋolu la meŋ ye a loŋ ko wo le Meet the People tour ti. Anduŋ Fuladu tundoo la meŋ be Central River Region, president ye a fo moolu ye meŋ ye a loŋ ko wolu le be jee. A ko Senegali de, a ko biriŋ a ye a kankulaa nuŋ, walla tiya sanjaanoo ye a kankulaa ɲiŋ bankoo kaŋ, Senegalinkoolu be i miira kaŋ Gambia la tiyoo le de a ye a yitandi. Wo kamma la, a ye senelaalu, a ye i yaamari ko i si a daamuta ka i la tiyoolu samba baskiloolu to taariŋ, puru i ye taa i ye i la tiyoolu peesa, ka daamuta December karoo tili 4, 2022. Tumoo meŋ na a ye a fo faŋ a ko a la mansakundaa tiya waafi dulaalu bee meŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo kaŋ, kodoo bi jee le, anduŋ niŋ i ye i la tiyoo peesa doroŋ, i be i la kodoo dii la i la wo dulaalu to. President ye a fo moolu ye. I know farming is difficult because I am a farmer. Ŋa a loŋ senoo koleyaata baake, bari nte faŋo mu senelaa le ti. Nte wuluuta sene dulaalu to, walla nte wuluuta tundoo la meŋ ye a loŋ ko senoo le ka ke jee. Anduŋ ŋa a loŋ ne senoo la koleyaa be ɲaameŋ. President ye a fo moolu ye. Therefore, I am telling the Gambians. Wo kamma la m be a fo la Gambianoolu ye ko, ɲinaŋ meŋ ye a loŋ ko wo le mu 2022 ti. Ɲinaŋ de, a ka munta challenge jamaa le sotota meŋ ye a loŋ ko wolu le mu bataa kuwolu ti. A ko ɲiŋ bataa kuwolu, a maŋ ke Gambia dammaa ti de, a ka munta duniyaa bee kuwo le mu. Feŋ maŋ a saabu fo COVID-19, meŋ ye a loŋ ko wo le mu COVID-19 de a yitandi. This is because when it came, a ko biriŋ COVID naata meŋ ye a loŋ ko wo le mu coronavirus ti, a ko airportolu bee soronta le duniyaa kono. A ko anduŋ, Gambia fanaŋ be wolu le kono. A ko a maŋ daŋ wolu la, hani diina dulaalu walla diina buŋolu, marseelu loŋ baŋ, aniŋ dulaalu moolu la beŋ dulaalu, wolu bee soronta le, president ye a fo bansankoolu ye. His Excellency president be continue kaŋ ka diyaamu, a naata ɲiŋ lafaa jee, a ko it is only that thing. A ko wandi kuu kiliŋ wo kuwo, wo le ye a tinna faŋ challenge-olu keta. A ko kuu kiliŋ ne si ɲiŋ challenge-olu, kuu kiliŋ ne si a baŋ noo, fo niŋ n kafuta ɲoo ma, ŋa ke kiliŋ ti, ŋa ɲiŋ challenge-olu, ŋa n na beltoo siti, ŋa dookuwo ke, ŋa ɲiŋ challenge-olu baŋ, president be diyaamu kaŋ. A ko bari, diyaamu kenseŋo, a ka munta wo te kuu jaari la de. Ɲiŋ kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be keriŋ teŋ, ɲiŋ diyaamu kenseŋo te kuwolu ɲiŋ baŋ na de. Kuu kiliŋ wo le si ɲiŋ diyaamoolu baŋ, walla wo le si ɲiŋ bataakuwolu daŋ. Fo niŋ n kafuta ɲoo ma, ŋa n na beltoolu siti, ŋa dookuwo ke, wo le be ɲiŋ bataakuwolu daŋ na, président be diyaamu kaŋ Bansaŋ. A kontineeta ka a fo Bansaŋkoolu ye, a ko kamala, ɲinaŋ sanjaanoo be diyaa la le de, Bansaŋkoolu. Woto ali ka daamuta, ka bo December karoo tili 4 la, ali la tiyoolu samba, tiya peesa dulaalu to taariŋ bankoo kaŋ, kodoo bi jee i be a peesa la, niŋ i ye a peesa doroŋ i be ali joo la wo le ɲaama, bari ali si a loŋ ko de, ɲiŋ koleyaa kuwolu meŋ be keriŋ teŋ, Gambia dammaa te de, duniyaa bee kuwo le mu, meŋ be a baŋ na wo le mu ŋa n na beltoolu siti, ŋa n tewolu siti fo a ye bambaŋ, ŋa kafu ɲoo ma, ŋa dookuwo ke, ɲiŋ diyaamu kenseŋo te a baŋ noo la, président ye a fo Bansaŋ. Kamunta i ye tiyo tuu nuŋ ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko i ko wuli 32, senelaa doolu bi jee, koomanto ye a fo le nuŋ, i ko a maŋ beteyaa itelu ɲaa koto. Bayiri niŋ i ye a jiibee, feŋolu daa be kafu kaŋ ɲaameŋ, a semboo warata le, wo ɲaama faŋ kamunta wuli 32 tuu nuŋ, wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa. Bari moo jamaa si ka meŋ ɲininkaa wo le mu, senelaa jelu le bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu le faŋ ka tiya toonoo soto? Yaa, toonoo de, saayiŋ teŋ de tiyo senelaalu meŋ ka a soto, wo maŋ siyaa de. Bari niŋ i ye a juubee senoo keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko, a jiita baake bankoo kaŋ jaŋ, niŋ i ye a juubee senelaalu ka meŋ complain wo le mu ko, proper fertilizer meŋ mu jambandoo ti a buka soto, i ko bankoolu ɲinnu saayiŋ i faata le, wo le mu continuous farming, saa wo saa i be dulaa kiliŋ senoo ke kaŋ, bankoo ka faa le, meŋ ka bankoo ɲiŋ jambandoo naafee, wo mu fertilizer le ti meŋ mu jambandoo ti. Niŋ wo naata, niŋ wo koleyaata i bulu, a ka koleyaa baake puru i la fiiri feŋo le ye beteyaa. Kamunta saŋo muumee bee la manankuŋo bee mu wuli 32 le ti. Yaamaroo be moo samba noo la le. Senoo mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko bii, senelaalu mennu be senoo la, i buka a ke ko i be feŋ ɲiniŋ kaŋ, i ka baluwo soto jee doroŋ. Bari niŋ i ye a juubee jamaa bi jee a buka i la baluwo faŋo sii. I ka a ke le doroŋ, puru i ye feŋ soto jee i niŋ i la dimbaalu be meŋ domo la, janniŋ samaa naa la. Hani wo faŋo, jamaa bi jee a buka samaa kote sii. Niŋ i maŋ i buloo duŋ a koto, walla i maŋ feŋ doo saŋ, maaloo le mu walla feŋ koteŋolu, a be koleyaa la baake puru i ye i la dimbaalu balundi. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo, Inter-Party said voter register should be nullified if Senegalese MP revelation are true. Aisa Tamba aniŋ fanaŋ Omar Bah, wo le ye a safee Standard Newspaper, i be a safee kaŋ waatoo meŋ na, i ko ate fanaŋ mu siirantii doo le ti, meŋ be Inter-Party Committee. I ko ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko Independent Electoral Commission, bundaa meŋ ka jiibeeroo ke karte fayoo la karoo la. A keta moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye i tontoŋ, ka a fo i ko de Senegal la ɲiŋ dipitewo, a ye kumoo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo, ko Gambia kayiti sotoo a maŋ koleyaa. A be dipite, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko n na bundaa meŋ ka jiibeeroo ke karte fayoo la karoo la, Inter-Party Committee la siirantiyo walla i la kookeeyaa. A mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a be bundaa ɲiŋ tontoŋ kaŋ de. Ka a fo i niŋ a tara a ye meŋ fo wo le mu kuluŋo lontankaŋo ti. Dibi ka karte fay kayitoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be moolu bulu, i ɲanta wolu buruka la le de, i ye kutamaa naa feŋ na i ye a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee i be a tara la Senegal la dipitewo meŋ mu Honorable Omar Ceesay ti, i ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko dipitewo le mu a ti Senegal. I ko a ka a la maafaŋo la, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Casamance maafaŋo ti, meŋ niŋ Gambia be naaniriŋ. I be a tara la moo jamaalu be wo dinkiraa ɲiŋ to. I bee mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko Gambia kayitoolu le be i bulu. Sakontuma karte fay waatoo niŋ wo be keriŋ, kayitoo sotoo buka koleyaa hani domandiŋ i ye a yitandi. I ko kabiriŋ i ye ate kumandi, ka a ɲininkaa meŋ be dendiŋ a kuwo ɲiŋ na, a ko ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko fo ɲiŋ maŋ taa mantooroo la Gambia la karte fayoo la siloo ɲiŋ kaŋ. Niŋ a tara nuŋ ko mennu maŋ ke banku diŋolu ti, i be i la bankoo ɲiŋ kaŋ, Gambia kayitoolu be i bulu, anduŋ sartoo puru ka voters card soto, meŋ mu karte fay kayitoo ti, ID card, wo le ɲanta ka tara i bulu. I ko Inter-Party la kookeeyaa, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Samba Balde ti, i ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo de, a ko i la committee ɲiŋ, ɲiŋ kuwo ɲiŋ i be a muta kaŋ niŋ soobeyaa baa le la. Bayiri ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a saŋarata. Anduŋ wo ɲaama faŋ, karte fayoo, ɲaato le mu baŋ walantuma kooma le, a si mantooroo laa noo karte fayoo la taamandiri ɲaalu kaŋ ne, sakontuma resultsolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ka finti a yitandi. Bayiri nte fanaŋ mu siirantiyolu ti, ɲiŋ Inter-Party Committee, m mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko m be laariŋ ka a fo de, niŋ a tara ɲiŋ kalaameroolu miŋ ye a loŋ ko a ye wolu le fo, wolu le keta tooɲaa ti. Wo ɲaama IEC de, i ɲanta ke la moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka forosee le, ka a fo i ko de, karte fay kayitoolu mennu be keriŋ, i ye i buruka, i ye doolu bondi. Bayiri niŋ i ye a jiibee, janniŋ karte fay koteŋo bi naa bankoo ɲiŋ kaŋ, ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta dipitewo ɲiŋ ye a fo ɲaameŋ ko moo jamaa baalu mennu ye a loŋ ko wolu le be a la maafaŋo la, wolu le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko Gambia la karte fay kayitoo be wolu le bulu, walantuma Gambia la kayitoo be wolu le bulu, meŋ mu ID kaatoo ti. A ko a kuwo ɲiŋ ɲanta ka moo suula baake le de. Niŋ a tara wo le mu tooɲaa ti, wala IEC de, moolu ɲanta ka i tontoŋ ne, ka a fo i ye karte fay kayitoolu, i ye doolu bondi, mennu ye a loŋ ko wo niŋ ɲiŋ meŋ be keriŋ teŋ, i ye wo buruka a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ i be a tara la Inter-Party Committee de, i ko ɲiŋ kuwo ɲiŋ, i be a kuwo ɲiŋ siŋ na fo a daŋo to, ka a kuwo ɲiŋ siŋ fo a daŋo to, ka bula a nooma, ka a jiibee ka a kuwo ɲiŋ a be daŋ na daameŋ i ye a yitandi. We cannot have a massive number of foreigners influencing our election. N maŋ ɲaŋ ka a soto, moolu meŋ ye a loŋ ko i maŋ ke banku diŋo ti, bankoo la kayitoo ka tara i bulu, i ka i daa bula la karte foloo to, fo i ka moolu tomboŋ ntelu ye. A mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ ke la de. Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a saŋarata baake democracy la taamandiri ɲaa la. Wo ɲaama IEC de, a ka munta i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta i kuŋo fandi la le, ka i la dookuwo taamandi. Ka a je ko i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ karte fayi kayitoo miŋ ye a loŋ ko wo le ka dii, niŋ a be dii la, i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a kuwo ɲiŋ koroosi baake, i ye bula siloolu nooma miŋ ye a loŋ ko wolu le be laariŋ. Anduŋ ɲiŋ kuwo ɲiŋ fanaŋ ɲanta kisikisi la, ka a jiibee baake, karte fayi kayitoo ka dii jumaa ɲoolu le la, aniŋ ɲiŋ ka kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo, fo a tooɲaayaa ɲiŋ be ɲaadii le i ye a yitandi. I ko Mister Balde kabiriŋ a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko the issue is serious national security matter. Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a saŋarata baake. Bankoo la tankoo la kuwo le ɲiŋ ti. Anduŋ moo maŋ ɲaŋ ka politiki dundi jee a yitandi. Ɲiŋ ye a jiibee, ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta political party mennu bee be bankoo ɲiŋ kaŋ, a si i bee mantoora noo le de a yitandi. Bayiri ɲiŋ moolu miŋ ye a loŋ ko banku diŋ tanoolu le wolu ti, wolu ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko kayitoolu ye tara i bulu. Niŋ a tara nuŋ ko karte fayoo be keeriŋ, wolu naata i daa bula ntelu la karte fayoo kono. Moo faŋo te a loŋ na i be a fayi la jumaa le ye a yitandi. I ko wo ɲaama Mister Balde, a ko mansakundaa de, ɲiŋ kuwo ɲiŋ ɲanta ka a muta niŋ soobeyaa le la. I ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye i la loodulaa taa a kuwo ɲiŋ to. Ka a je ko de, bankoo la kayitoo kana dii moolu la mennu ye a loŋ ko i maŋ ke banku diŋo ti a yitandi. I see no reason why non-Gambians should get our documents. N maŋ daliila je meŋ be a saabu la banku diŋ tanoolu, wolu be ke la moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be Gambia la kayitoo soto la, sako meŋ je ko ID kaatoo a yitandi. Ɲiŋ ɲaama a ko alkaaloolu de, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko attestationoo miŋ ye a loŋ ko wo le mu seedeyandiri kayitoo ti, meŋ ka ID kaatoo sii moolu la, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ ɲaŋ ka a dii moolu la mennu maŋ ke banku diŋo ti. Wo ɲaama faŋ niŋ i ye a je, mennu ye a loŋ ko wolu le be wo ke kaŋ, i ɲanta ka i muta le i ye i kiitindi i ye a yitandi. IEC la karoo la, meŋ ye a loŋ ko wo le ka diyaamu i tooyaa la, Pa Makan Kan, i ko ate mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ko kuwo ɲiŋ de, niŋ a tara nuŋ ko a be diyaamu la a la, meŋ be dendiŋ ate ɲiŋ ID card la karoo la, a ko wo kuwo ɲiŋ a maŋ taa diyaamu la wo la de. Bayiri niŋ i ye a jiibee, fo niŋ a tara nuŋ ko a ka munta established facts, tooɲaa ɲiŋ loota a kuwo ɲiŋ to, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a te kuma noo la wo karoo ɲiŋ na a yitandi. Kibaari taalaa tenteŋ na ka a ɲininkaa, ka a fo a ye ko de fo ɲiŋ maŋ taa karte fayoo ɲiŋ, meŋ mu karte fayi kayitoo, meŋ mu voter registration ti, karte fayi kayiti diyo, a la tiliŋo niŋ a la tooɲaayaa, fo a maŋ taa batandi la baŋ? A ko a ye ko de, I will not want to comment on that. N maŋ lafi wala n te lafi la ka diyaamu wo kuwo ɲiŋ na. Komi ŋa a fo ɲaamiŋ, fo niŋ a tara nuŋ ko de, a kuwo ɲiŋ na tooɲaayaa keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a loota a yitandi. A ko IEC de, wolu ɲaa be looriŋ meŋ kaŋ, wo le local government election ti, meŋ mu mansakundaariŋo ti, mansakundaariŋ karte fayoo ti, anduŋ i te lafi la kuu wo kuu la, meŋ ye a loŋ ko a be i ɲaa murundi la kooma, ka a je ko dookuwo miŋ ye a loŋ ko i be wo le la, ka i tajindi a la walantuma ka i buloo fondi daa ko wo karoo ɲiŋ na. A ko i te soŋ na wo la de i ye a yitandi, bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le ko Inter-Party Committee, wolu ko de a kuwo ɲiŋ saŋarata baake. Niŋ a tara nuŋ ko Senegal la ɲiŋ député, a ye meŋ fo wo le mu kuluŋo lontaŋ kaŋo ti. I ko karte fayi kayitoolu meŋ be moolu bulu ɲanta ka buruka le. Bayiri bankoo la kayitoo maŋ ɲaŋ ka dii banku diŋo tanoo la. Bari IEC ko itelu maŋ taa diyaamu la kuwo la. I ko karte fayoo, meŋ mu mansakundaariŋ karte fayoo ti, itelu ɲaa be looriŋ wo le kaŋ. I maŋ lafi distraction. I ko i maŋ lafi distraction la. Moo kana i bondi i be meŋ kaŋ. Ka munta itelu be wo le fo kaŋ. This is a serious concern. I think IEC could do better. I ɲanta ka kuu ke miŋ ye a loŋ ko wo le be tambi la ɲiŋ na. I mean, niŋ a tara nuŋ ko karte fayi kayitoo niŋ i ka a dii le ka ID kaatoo i ka wo le ɲininkaa. Moo doo naata a fo, nte la bankoo kaŋ moolu le bi jee miŋ ye a loŋ ko ID kaatoo le be i bulu ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. So, a ka munta niŋ i ye i ɲininkaa wo la, i ɲanta ka kumoolu fo miŋ ye a loŋ ko a be jamaa convince la. Ŋa a loŋ ne ko local government election o ka naa, but also it is the responsibility of the IEC to deliver credible elections to the people. Karte fayoo miŋ ye a loŋ ko a tilinta, a tooɲaayaata, a lankenemaata ka a yitandi moolu la. Anduŋ a bee ka kumaasi daameŋ, wo le mu karte fayi kayiti diyo ti. Yeah, very well. Ko i ye a fo ɲaamiŋ, a be wo le ɲaama. Bari kayita kuwo a ka munta niŋ i be a juubee la, i la juubeeroo ɲanta fanu la wo ti le. A maŋ ɲaŋ na daŋ na IEC walla immigration. Gambia la kayitoo niŋ i be a juubee la, a la juubeeroo ɲanta tambi la wo la le. Bari niŋ i ye a juubee, bari attestationoo le be kuwo kono. Ka seedeyaari kayitoo be kuwo kono. Wo ye kuwolu complicatendi baake le. Moolu ka taa alkaaloolu yaa le, alkaaloolu ye seedeyaari kayitoolu dii i la. Niŋ wo kayitoo naata, the issuing authority, walla mennu ka ID card dii, i te balaŋ noo la ka ID card dii i la. So meŋ kummaayaata jaŋ wo le mu ko, local authorities, meŋ ye a loŋ ko wolu le mu n na saatee alkaaloolu ti, alifaalu mennu be saatoo kono, wolu le ka moolu seedeyaa. I ɲanta moolu seedeyaa la, meŋ ye a loŋ ko ID card la karoo la, even though ŋa a miira niŋ i niŋ attestation naata, i ka a fo i le, i niŋ i la alifaa kiliŋ na kayiti kiliŋ si naa. Bayiri i ka meŋ fo wo le mu, at least one of your parents must should be a Gambian. Moom, i la alifaalu kono moo kiliŋ bi jee miŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta ke la Gambian. So how comes? Meŋ maŋ ke banku diŋo ti, a ye wo kayitoo present noo ite yaa ɲaadii la, attestation o dammaa ye ite convince? I mean, i ka i interview le, ka i ɲininkaa kuu jamaa la miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ i la kayitoo la kuwo la janniŋ i ka a dii. Niŋ kuu jamaa naata naŋ jee, hani a konoo be fanu la, moo jamaa ɲanta ka i buloo coodi immigration department la. Kayitoo ɲiŋ a diita ɲaadi? On several occasions, moolu mayita ka report jaŋ ne, ka a fo hani Gambia la passport o meŋ be bankoo ye banta la, i ko a be banku diŋ tanoolu bulu jee le. Niŋ i ye a fo, kese buka bondi noo jaba to, kuu buka naa bula kuwo ɲiŋ nooma. Jumaa ɲoolu le ka Gambia la kayitoo dii banku diŋ tanoolu? Tumaɲolu le ka Gambia la kayitoo dii bankudiŋo tanoolu la, ɲininkaaroo be ali bulu bankudiŋolu. Ŋa continuer kibaaroo la, biriŋ m bota wo to ŋa muru Kerr Fatou, daameŋ to i ye a loŋ ko i ye safeeroo ke, i ko United Democratic Party, meŋ ye a loŋ ko wo le mu UDP ti, i ye moo 15, i ye wolu le too fintindi, tumoo meŋ na i ye a fo faŋ i ko wolu le bi taa primary la, walla partiyo bi taa ka wolu le kusonsoŋ ka a juubee, i be jumaa le ke la candidate ti, meŋ ye a loŋ ko wo le be loo la ka chairmaniyaa ɲiniŋ Brikama Area Council, 2023 local government election meŋ ye a loŋ ko ŋa ɲaatilaa a la, i ye a yitandi kibaaroo to. I ko ɲiŋ moo 15, meŋ ye a loŋ ko wolu le be tara la, walla wolu le be a ɲiniŋ kaŋ West Coast Region tundoo la, meŋ ye a loŋ ko i ye i la lafoo yitandi United Democratic Party tooyaa la, wolu le mu Binta Barry ti, Jammeh E.K. Bojang, meŋ ye a loŋ ko a fanaŋ ye a la suuloo yitandi, walla a la lafoo yitandi, ko a lafita loo la ɲiŋ partiyo to, walla ɲiŋ partiyo tooyaa la. Aniŋ fanaŋ Abdoulie Bondi, Bakary L. Dahaba, Abdou Dabo, aniŋ Sekou Talibia Dabo, Yankuba Dabo, Tuku KMG Jallow, Amadou Skatik Janneh, Wassa Janneh, Dembo Kambi, Ousman Manjang, Lamin Saho, Ibrahima M.L. Saidy, aniŋ Abdoulie T.K. Sanyang, ɲiŋ le mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i bee i lafita pour UDP ye tomboŋ, i ye chairmaniyaa ɲiniŋ meŋ ye a loŋ ko wo le be Brikama Area Council. Bari UDP ko de, ɲiŋ moolu le mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i bi taa primary la, walla partiyo bi taa ka ɲiŋ ne kusonsoŋ, ka a juubee itelu be jumaa le tomboŋ na ka a ke candidate ti, i la kumakaŋo ye a yitandi. UDP ko wo ɲaama fanaŋ, i be a yitandi la moo bee la ko de, moolu meŋ be ko Rohey Malick Lowe meŋ be Banjul mayoryaa la saayiŋ teŋ, aniŋ mayor meŋ be Kanifing, meŋ mu Talib Ahmed Bensouda ti, Kanifing Municipal Council, walla Mo Lamin I.L. Bojang, meŋ be Kerewan Area Council, Landing B. Sanneh, meŋ be Mansakonko Area Council, aniŋ Foday Danjo, meŋ be Basse Area Council. I ko ɲinnu moo te i oppose la, UDP ko i be ɲinnu le londi la koteke, minnu ye a loŋ ko i be partiyo walla i be siiraŋo ɲiniŋ na United Democratic Party tooyaa la koteke, wo dulaalu to meŋ ye a loŋ ko wolu le be, ŋa mennu fo ali ye teŋ, mennu be ɲiŋ area councilolu to. Wo ɲaama fanaŋ UDP hani saayiŋ i be diyaamoo kaŋ, i ko Alhaji S.B. Sillah, aniŋ Kawsu Konate, Janko Ceesay, Ousmane Komma, aniŋ Buba Sanneh, ɲinnu le mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i bi taa primary la, Kuntaur Area Council, i ye a yitandi kibaaroolu to. Hani saayiŋ wo kiliŋo, Alhaji N. Dabo, aniŋ Ibrahima N. Janneh, aniŋ Malick Sowe, wolu le mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i be a ɲiniŋ na, i be primary ɲiniŋ na, Janjanbureh Area Council, i ye a yitandi kibaaroolu to. Bari i ko de, Brikama Area Council, moo 15 UDP ko de, wolu le bi taa primary la ka a juubee, partiyo be jumaa le kusonsoŋ na, meŋ ye a loŋ ko i be wo le londi la pour a ye ɲiŋ siiraŋo ɲiniŋ. Bari i ko moo doolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu Banjul ti baŋ, aniŋ Kanifing, Basse aniŋ Mansakonko ka taa Kerewan, i ko mennu bi jee i be wolu le tu la jee, i be wolu le londi la koteke pour ka siiraŋo ɲiŋ ɲiniŋ, i ye a yitandi kibaaroolu to. Ka meŋ to waatoo meŋ tuta jee, a maŋ siyaa koteke kibaaroolu to, a fintita jee ko mansakundaa la dookuulaalu meŋ bi taa kaaɲaŋ na dookuulaa 27000. I ko wolu le keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye joo kari faa joolu la, mennu ye a loŋ ko a maŋ ke i la joo ti. Central Bank of the Gambia, i kumata de, i ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko erreur sotota i la taamandiri ɲaa la karoo la, meŋ ye a loŋ ko wo lemu i ko taamandiri kutoo i lafita wo le ke la wo dulaa ɲiŋ to ka i la systemo ɲiŋ upgrade wala jamaani labaŋ buloo ɲiŋ ka yiriwaa naa fee naŋ i la taamandiroo la karoo la, wo ye a saabu faŋ erreur doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu le sotota wo kuwo ɲiŋ kono. Bari ko mennu ye a loŋ ko i ye wolu le joo i la kari faa joolu la, meŋ ye a loŋ ko a siyaata. A taata kaaɲaŋ moo 27000 bankoo kaŋ jaŋ miŋ ye a loŋ ko wolu mu jamaa la dookuulaalu le ti. Ka munta waatoo banta le fereŋ, n se kankulaaroolu dii ali la janniŋ n be finti la studio kono. Ɲiŋ doo mu gammu kankulaaroolu ti miŋ ye a loŋ ko a bota mennu bulu, wo lemu Alhaji Salim Suwaro Dabo, Alhaji Cerno Dabo, afaŋ Sellu Dabo, afaŋ Kawsu Dabo, Alhaji Fandin Dabo, Alhaji Saliu Saho, Alhaji Lalo Bayo, Ajaratu Musuba Fati, Ajaratu Ɲambay Sedi, aniŋ moolu mennu ye a loŋ walla kabiiloo mennu ye a loŋ ko wolu lemu Dabo kundankoolu ti, mennu bee be Tanje, wolu le ko i be jamaa bee kalamutandi la, saŋ wo saŋ Alkuraana karaŋo aniŋ gammoo i ka meŋ ke i faamaa ye meŋ mu Saabantewo ti, Alhaji Suwaro Dabo, ɲinaŋ taa be ke la aramisa luŋo le, December karoo tili 15, 2022, a be ke la Tanje Dabo Kunda le, i ye a yitandi kankulaaroo to. I ko wo ɲaama, i ko i be ɲiŋ kankulaari kiliŋo, i be a sindi la ɲiŋ moolu ma n ka naa mennu fo ali ye teŋ. Alkaaloo niŋ Imam Ratib meŋ ye a loŋ ko wolu le be Tanje, i be a sindi la i ma aniŋ Tanjenkoolu bee, i be a sindi la fanaŋ Saabantewo Alhaji Ibrahima Kamara, meŋ be Banjundiŋ, a la dimbaalu bee buuɲaa bi jee. I be a sindi la Alhaji Sisawo Njaay, alkaaloo aniŋ alimaamoo meŋ ye a loŋ ko wo lemu Janko Dabo ti, i be a sindi la i fanaŋ ma, Alhaji Abdullahi Fati, Ibrahima Gassama aniŋ a la dimbaalu mennu bee be sabatiriŋ Masidi Guinée Bissau, i fanaŋ buuɲaa ɲaa bi jee. Wiyee Tuuree aniŋ alikaaloo niŋ alimaamoo meŋ be Jaffa santo Casamance, i buuɲaa bi jee. Jereh Kadi Jammeh aniŋ Jaajula Daaboo, i be a sindi la wolu fanaŋ ma, Kujendiŋ Daaboo aniŋ a la dimbaalu mennu bee be sabatiriŋ Jarra Tooɲaa Taba, i buuɲaa bi jee. I be a sindi la fanaŋ Alhaji Yaya Kambi meŋ be Dakar, i be a sindi la alikaali aniŋ alimaami mennu ye a loŋ ko wolu le be kabiila naanoo walla kabiila naanoolu mennu bee be Kiyaŋ Karantaba, i fanaŋ buuɲaa bi jee. I be a sindi la Saamantewo Tumaani Tuure la dimbaalu mennu be Ɲoomi Kanuma, i buuɲaa bi jee. Hani saayiŋ i be ɲiŋ kankulaa kiliŋo ɲiŋ, i be a sindi la Secretary General and Party Leader, meŋ ye a loŋ ko wo le be United Democratic Party, Honorable Lawyer Ousainou Darboe, a buuɲaa bi jee. Honorable Alhaji KK walla Alhaji KKB Barrow, meŋ be Gunjur, a buuɲaa bi jee. I be a sindi la Ba Moro Kamara, aniŋ meŋ ye a loŋ ko ate be Same Kantora, a fanaŋ buuɲaa bi jee. Former president walla meŋ ye a loŋ ko a nene keta president ti, Supreme Islamic Council, Alhaji Mamadou Lamin Touré, a fanaŋ buuɲaa bi jee. Saayiŋ teŋ meŋ ye a loŋ ko ate le mu president ti Supreme Islamic Council, Alhaji Essa Darboe, a buuɲaa bi jee aniŋ kansuloo bee. I be a sindi la Abubakar Manjang Darboe, meŋ ye a loŋ ko ate be Ɲoomi Bakalaari le, a fanaŋ buuɲaa bi jee. Afam Manjang Darboe, meŋ ye a loŋ ko ate be Kombo Sanyang, a buuɲaa bi jee. Alhaji Pa Fati aniŋ Ajaratu Nkani Touré, meŋ ye a loŋ ko wolu bee be Brufut le, i buuɲaa bi jee. Saabantewo Bakandiŋ Caam, meŋ be Pakalinding, a la dimbaalu bee buuɲaa bi jee. Imam Sunkari Sidibe aniŋ Alikaali Musa Sidibe, aniŋ i la dimbaalu mennu bee be wo dulaa kiliŋo to, wolu fanaŋ buuɲaa bi jee. Saabantewo Funja Mari, meŋ be Bakau, a fanaŋ buuɲaa bi jee, aniŋ a la dimbaalu bee. Aniŋ fanaŋ i be a sindi la, walla ɲiŋ kankulaari kiliŋo i be a sindi la musilimoolu be daa wo daa, bankoo kaŋ jaŋ aniŋ bankoo ye banta la, biriŋ Senegal lem baŋ, Guinée Bissau, ka a yitandi ko de, saŋ wo saŋ Alkuraana karaŋo aniŋ gammoo, Tanje Daabo Kundaa, i ka meŋ ke jee, i faamaa ye, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Alhaji Suwaro Daabo ti, ɲinaŋ taa be ke la aramisa luŋo le, December karoo tili 15, 2022, a be ke la daameŋ faŋ wo lem Tanje Daabo Kundaa ti, i ye misilimoo bee buuɲaa too kumandi jee. Hani bii doroŋ kankulaaroolu to, a la ɲaatonkayaa koto kalifoo aniŋ mooribaa meŋ ye a loŋ ko wo le Alhaji Mamadu Habibu Touré, meŋ ye a loŋ ko wo be Arafat le, aniŋ a dookoomaa ɲoolu meŋ ye a loŋ ko wolu be Daaru Ridwan saatewolu to, aniŋ fanaŋ a ɲaatonkoolu bee meŋ ye a loŋ ko faŋ wolu le be i la daayira 17 to, meŋ ye a loŋ ko wo lem Daayiratul Zakirina wa Zakirati, meŋ ye a loŋ ko wolu le bi jee, ka a fo i ye ko de i la gamu woorowulanjaŋo, a be ke la December karoo tili 10 be ɲiŋ saŋo meŋ ye a loŋ ko m be wo le kono, a la koridaa to meŋ mu Alhaji Ustaz Asan Gor Pane la koridaa to meŋ ye a loŋ ko wo be Neema Wasuluŋ Kundaa le, Sukuta Laatiri Kundaa sila baa kaŋ. Ɲiŋ ɲaama kankulaaroo ɲiŋ i be a sindi la Daayiratul Ɲoodeema, a la ɲaatonkayaa koto meŋ ye a loŋ ko wo le Aisatu Sane ti, meŋ be Neema Suu, aniŋ fanaŋ vice president meŋ ye a loŋ ko wo le Sarata Jaata meŋ be Birikama, aniŋ manager Safiyatu Daabo, aniŋ fanaŋ a keemaa Mister Daabo, meŋ ye a loŋ ko wolu be Neema Suu le. Alhaji Banuwa Daabo meŋ be Birikama New Town, aniŋ fanaŋ Alhaji Munir Daabo, aniŋ a la dimbaalu mennu ye a loŋ ko wolu le be Basori. I ko wo ɲaama kankulaaroo ɲiŋ i be a sindi la kalifoo ma Yaya Daabo meŋ be Kombo Sanyang, aniŋ fanaŋ Alhaji Mawdu Daabo meŋ ye a loŋ ko be Basori le. Kalifoo Alhaji Yaya Daabo meŋ ye a loŋ ko a be Bakindiki le. Kalifoo Alhaji Ismaila Daabo meŋ be Sotokoy. Kalifoo Alhaji Yaya Daabo meŋ be Ɲoomi Bakalaari. Kalifoo Seh Alhaji Aliou Fati Haydara. I be a sindi la ate fanaŋ ma, hani bii i be kankulaaroo ɲiŋ sindi la Aja Jara B Daabo, aniŋ fanaŋ daayira meŋ be Kiyaŋ Dumbuto, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. Fatoumata Bajo, Amin Njai, aniŋ daayira meŋ be Birikama Bere Wuleŋ, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. Musu Sane, aniŋ fanaŋ daayira meŋ be Birikama Sancaba, i be a sindi la i ma. Aniŋ fanaŋ i be a sindi la Aja Ami Sane, aniŋ fanaŋ daayira meŋ ye a loŋ ko wo le Sikaful daayira, meŋ ye a loŋ ko wo be daameŋ wo le Farato Bojang Kunda, i be a sindi la i ma. Aja Madam Jobe, aniŋ fanaŋ Aja Joko Jadama, aniŋ i la daayira meŋ be Bakau, i be a sindi la i ma. I ko kankulaaroo ɲiŋ i be a sindi la kafuɲoolu niŋ baadiŋolu bee la, meŋ ye a loŋ ko wolu le be Neema Wasuluŋ Kunda, musilimoolu mennu be bankoo kaŋ aniŋ bankoo ye banta la, i be a sindi la wolu bee ma, ka a fo i ye ko de a la ɲaatonkayaa kendoo kono, meŋ mu mooribaa ti Alhaji Mamadou Habib Touré, meŋ be Arafat, aniŋ a dookoomaa ɲoolu, meŋ ye a loŋ ko wolu le be Daaru Ridwan, aniŋ fanaŋ i la daayiraalu meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le daayira 17 bee, i be a sindi la jamaa bee la ko i ka gamu meŋ ye a loŋ ko i ka wo le ke, ɲinaŋ taa be ke la December karoo tili 10 be ɲiŋ saŋo meŋ ye a loŋ ko m be wo le kono, i be a ke la meŋ na koridaa to wo le Alhaji Ustaz Asan Gor Pane la koridaa meŋ be Neema Wasuluŋ, Laatiri Kunda sila baa kaŋ. Wo ɲaama, meŋ lafita kuma ko soto la jee, Alhaji Ousseynou Ngom kumandi a la nomba to, 7793481, 7793481. Kumandi walantumaa i ye Alhaji Ustaz Asan Gor Pane kumandi a la nomba to, 7778362, wo nomba ɲiŋ kumandi. Hani saayiŋ, kankulaarolu to Sukuta Dembadu UDP, wolu le ko i be jamaa bee kalamutandi la ko i be fundraising baa ke la Sukuta Cinema Hall, meŋ ye a loŋ ko a be daamuta la, walla i be a ke la arajuma luŋo le, December karoo tili 2, 2022, talaŋ 9 suutoo ka taa wo santo la. Wo kamma la, i ko ɲiŋ fundraising i niŋ Bikuru International, i niŋ wolu le be janjuŋ na. Bari fanaŋ i be ɲiŋ moolu meŋ ye a loŋ ko n ka naa wolu le faa le teŋ, i be a buuɲaa sindi la wolu le ma. Chief Guest of Honor wo luŋo la, wo lemu party ɲaatonkoo faŋo ti meŋ mu Honorable Lawyer Numukunda Dabo ti, wo lemu Chief Guest of Honor ti. Guest of Honor wo luŋ a be ke la Aji Yamu Seka le ti, Honorable Yusufa Cham, Honorable Fatu Cham, Honorable Kadi walla Keba Kebaro, aniŋ fanaŋ i be a sindi la Mbi Kadi Jiba, meŋ be Sukuta Baro Kunda. Bari fanaŋ, Baro Balde meŋ be Bakote, a fanaŋ mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a mu Guest of Honor ti. Mba Kadi Jiba meŋ be Sukuta Baro Kunda, ate fanaŋ mu wolu le ti. Chief Patron wo luŋo la, wo lemu Master Jabi ti meŋ be Sukuta Madina, i be a sindi la fanaŋ Man Khalifa Cham meŋ be Sukuta, Aliou Keita meŋ ye a loŋ ko ate be Sukuta Madina, aniŋ Kemo Sise meŋ be Busumbala, Yaya Touré meŋ be Sukuta, Malik Kante, wolu bee mu guest, walla wolu bee mu Chief Patron le ti, ŋa mennu faa le teŋ. Wo luŋo la King of the Night, meŋ ye a loŋ ko ate le be ke la suutoo la mansoo ti, walla mansoolu ti, n ka naa mennu faa le teŋ, wolu lemu Hadim Rasoul, Sirim Bamba Mas, aniŋ fanaŋ Sirim Bojang meŋ be Brufut, Alhaji Touré meŋ be Sweden, Tijan Sen meŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ be Sweden ne. Queen of the Night wo luŋo la, wo lemu Mayoress meŋ be Banjul, Rohey Malick Lowe, Horija Touré, wolu lemu Queen of the Night ti. Sisters of the Night wo luŋo la, wo lemu Binta Cham meŋ be UK, aniŋ fanaŋ Sinkala Bojang meŋ be UK, Mariama Cham Marong meŋ be Australia, Tunko Sane Cham meŋ be UK, ate fanaŋ mu wo le ti wo luŋo la. Madisa Cham meŋ ye a loŋ ko ate be German le, aniŋ Aisa Cham meŋ be UK, Musu Keba Cham meŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ be UK le. Wo luŋo la Father of the Night wo luŋo la, wo lemu Fode Dabo ti aniŋ a la musoo, Ma Fode Cham, Keba Kebe Cham, meŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ mu wo le ti wo luŋo la. Bala Musa Cham, aniŋ wo luŋ Sana Fati, meŋ mu Fati Wanti, wolu bee mu Father of the Night le wo luŋ. Mother of the Night wo luŋ suutoo la, i be a dii la Fatu Sose Cham le la. Mbali Cham, meŋ be wo dulaa kiliŋo to, i be a dii la fanaŋ Kebe Cham ma, Fatu Njai Gassama. Brothers of the Night wo luŋo la, wo lemu Mayoress, walla Mayor meŋ be KMC, Talib Ahmed Bensouda, Mamadou Sabally, Baba la Commando, Ibrahima Diba, Panyambe Bojang meŋ be UK, Maruba Dabo meŋ ye a loŋ ko ate be Sanimentary le, Yankuba Singate meŋ be German, Mam Sise meŋ ye a loŋ ko ate be Switzerland le, wo luŋo la wolu le be ke la Brothers of the Night. Ka a yitandi ko de i ye feŋ feŋ soto jee wo luŋ suutoo la, i be a duŋ na UDP la agenda le to, ka UDP faasaa, aniŋ fondinkewolu ka saba naŋ patiyo kaŋ, wo le faŋo mu i la lonkaŋo ti i ye a yitandi. Minnu ye a loŋ ko wolu le be patiyo ɲiŋ walla wolu le be fundraising na, wolu le mu Sukuta Dembadu UDP. I ko de, wo luŋo la i be fundraising baa ke la meŋ ye a loŋ ko i niŋ Bikuru International, a be beŋ na luŋo meŋ fee, wo lemu arajuma luŋo ti, December karoo tili 2, 2022, a be ke la Sukuta Cinema Hall to, ka bo talaŋ 9 suutoo ka taa wo santo la. Hani bii doroŋ, kankulaarolu to, Lamin Silla UDP 100% Group 1 to Group 5 Fans Club, wolu le ko i be a fo la jamaa bee, i niŋ Mama Jali be tuluŋ baa ke la Semeka Janneh Hall, meŋ ye a loŋ ko a be Latrikunda Sabiji East Park wo ɲiŋ to, December karoo tili 3, m be ɲiŋ saŋo meŋ ye a loŋ ko m be wo le kono. I ko wo ɲaama programme ɲaŋ be commencer wulaaroo talaŋ 7 ka taa wo santo la. Tiketoo mu meŋ ti wo lemu dalasi 100 ti. I ko wo ɲaama faŋ meŋ mu chairmanoo ti, ate ɲiŋ kafoo ɲiŋ kono wo le Lamin Silla ti, president mu Baby Aisha ti, vice president Make Wale, secretary general Fanta Kamara, aniŋ advisor mu meŋ ti wo le Ɲako Njai ti, Ɲimma Dabo aniŋ Ba Kase Silla. I ko wo ɲaama faŋ organizing team, mennu be jee wo lemu Sana Marena, Fatou Jallow, aniŋ fanaŋ Fanta Dabo. Auditor General mu Ɲimma Sise le ti, Treasurer mu meŋ ti wo le Aja Ma Fanta Jaita ti. I ko wo ɲaama faŋ, wo luŋo ɲiŋ na, Sisters of the Night be ke la mennu ti, wo lemu Buri Banjul, Rohey Malick Lowe, aniŋ fanaŋ Aida Silla, aniŋ fanaŋ Madam Sonko, Fatoumata Trawally Ceesay, Ramu Sabally, Tida Kijera, Fatou Duwanda Marong, meŋ be UK, wolu le be ke la Sisters of the Night. Brothers of the Night be ke la meŋ ti wo lemu Honorable Mamadou Sabally, Lord Mayor Talib Ahmed Bensouda, Honorable MC Cham Junior, Honorable Yaya Menteng Sanyang, Honorable Mohamed Kante, Honorable Ibrahima Diba, Honorable Karim Touré, wolu le be ke la Brothers of the Night. Mothers of the Night wo luŋo ɲiŋ na, wo lemu Aunty Fatou Marong Ceesay, Aunty Sifai Hydra, Binta Chati, Natu Jallow, Aji M Seka, Aja Sukay Naka, Aja Yabu Ndaw Yabo, wolu le be ke la Mothers of the Night. Fathers of the Night wo luŋo ɲiŋ na, a be ke la mennu ti wo le Madi Balajo, Omar Trawally, Falan Sonko, Modou Ceesay, Foday Lee, Lamin Sabally, wolu le be ke la Fathers of the Night ti. Child of the Night, Empress Fatoumata Saidy Khan, wo le be ke la Child of the Night ti. I ko Chief Guest of Honor wo luŋo ɲiŋ na wo lem Honorable Ousainou Darboe ti. I ko i be UDP kanuntewolu aniŋ i la executive, i be i bee buuɲaa to kumandi la jee. Lamin Sillah, UDP 100% Group 1 to Group 5 Fans Club, wolu le ko i niŋ Mama Jali be tuluŋ baake le Semeka Janneh Hall, December karoo tili 3. N be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko n be wo le kono, i ko a be commence la wulaaroo 17 ka taa wo ye santo la. Hani saayiŋ kankulaarolu to, SS Institute of Creative Design, mecce karambuŋo miŋ ye a loŋ ko a be Tallinding jaŋ, i ko hani saayiŋ i be moolu taa kaŋ ne miŋ ye a loŋ ko i bi naa kaŋ ka meccoo karaŋ i la 2022-2023 academic year. Dulaalu to miŋ ye a loŋ ko mennu lafita kararoo karaŋ meŋ mu tailoring ti, aniŋ ɲiŋ jamaa labaŋ ɲaatandiroolu miŋ ye a loŋ ko wolu lem fashion design ti, salon dookuwolu lem baŋ walla deberoolu lem salonoolu to, walla ite lafita ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko i lafita make-up le karaŋ na, meŋ mu ɲiŋ ɲaadaa dadaalu ti, aniŋ musoolu la ɲiŋ jamaa labaŋ tikasitoo, i ka ɲinnu bee ke ɲiŋ dulaa to le, i si naa i ye a karaŋ noo jee. Fo i be grade 9 le walla grade 12, walla i nene maŋ taa karambuŋo to, walla i taata le faŋ i maŋ karambuŋo baŋ, walla ite Arabic le karaŋ, ali si naa noo ali ye meccoo karaŋ ɲiŋ dulaa to miŋ ye a loŋ ko wo lem SS Institute of Creative Design ti. Karambuŋ ɲiŋ fele ali ye Tallinding, 122 Kombo Sillah Drive, aniŋ King FM bee be bunjaŋ kiliŋ ɲiŋ ne santo, walla i si i kumandi noo ɲiŋ nomba la 279-6048, walla 299-1676. Hani bii, kankulaarolu to, Kuwonku, ko sunkutoo miŋ ye a loŋ ko a too mu meŋ ti wo le Mariama Saho. Ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a bota Sandu Kuwonku Baa, i ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a filita le. Kabiriŋ teneŋ luŋo i ko a bota suwo kono, hani saayiŋ a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ muru naŋ, anduŋ wo ɲaama faŋ a la moolu be kumpariŋ a la kuwo la baake. Niŋ meŋ ye a loŋ ko i ye Mariama Saho, i ye a je a kumandi, i ye a la moolu kumandi la nomba 332-6083, 332-6083, walla ɲiŋ nomba doo kumandi meŋ mu 314-3763, 314-3763, wo nomba kumandi, a too mu meŋ ti wo le Mariama Saho. I ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a bota daameŋ wo le Kuwonku Baa, meŋ be Sandu, bari kabiriŋ a bota suwo kono teneŋo, hani saayiŋ a maŋ muru naŋ. Hani saayiŋ kankulaarolu to, Kinte Kunda, Maroŋ Kunda, Karantaba, UDP 100%, i la ɲaatonkaa kotoo miŋ ye a loŋ ko wo lem Alhaji Njaka Saho ti, meŋ be Josuwan walla New Josuwan, aniŋ moolu miŋ ye a loŋ ko wolu lemu Fansundin Kayita ti, miŋ ye a loŋ ko ate be Tubakoro le, kafoo faamaa miŋ ye a loŋ ko wo lemu Lankaba Jayite ti, aniŋ kafoo baamaa meŋ mu Binta Saho Njaka ti, aniŋ Kinte Kunda la chairmanoo meŋ mu Sidi Keita ti, Mai Jallo, miŋ ye a loŋ ko fanaŋ aniŋ Maroŋ Kunda la chairmanoo meŋ mu Sambu Jabi ti, aniŋ Mawude Kante. Karantaba la chairmanoo miŋ ye a loŋ ko wo lemu Laŋ Kinte ti, walla Laŋ Kinte ti, aniŋ Banna Jamme, wolu le ko i be moolu bee kalamutandi la ko de, i be celebration baa ke la miŋ ye a loŋ ko wo be ke la victory celebration o ti, i la député miŋ ye a loŋ ko wo le gaɲeeta, meŋ mu Suleiman Saho ti, a be ke la December karoo tili 3 le 2023, a be ke la Kinte Kunda, Maroŋ Kunda le. Wo ɲaama, i ko i be ɲiŋ kankulaaroo sindi la Kinte Kunda la alikaaloo, Maroŋ Kunda la alikaaloo, aniŋ Karantaba la alikaaloo, i be a sindi la wolu bee ma. Wo ɲaama, i ko i be a sindi la Seni Sabally ma meŋ be NBR, chairmanoo meŋ be jee, Baye Mbaye Sarr, i be a sindi la ate fanaŋ ma, Karamo Njai meŋ mu PRO ti wo tundoo la, a buuɲaa be jee, i be a sindi la campaign manager fanaŋ ma, meŋ mu Falan Sonko ti, UDP la KMC la campaign manager, i be a sindi la fanaŋ Lamas ma, a buuɲaa be jee, Ibrahima Diba, i maŋ ɲina ate fanaŋ na. Chief guest of honor wo luŋo la, wo lem party leader faŋo ti, His Excellency Honorable Lawyer Ousainou Darboe, a la deputy, meŋ ye a loŋ ko wo lem ate noomalankoo ti, Aji Yamu Seka, a buuɲaa be jee, Aja Yamu Ndaw Yabo, i maŋ ɲina ate fanaŋ na, a buuɲaa be jee. Wo kamu kaŋ fanaŋ, i be kankulaaroo ɲiŋ sindi la saatewolu ma, meŋ ye a loŋ ko n ka naa wolu le fo ali ye teŋ, Jamme Kunda, a buuɲaa be jee, Salikeɲe, Mandor, Njaba Kunda, aniŋ Badibu saatewolu mennu bee be jee ka a yitandi i la ko de, i be victory celebration baa ke la meŋ ye a loŋ ko a be ke la December karoo tili 3 le, 2022, i la député meŋ ye a loŋ ko wo lem Honorable Suleiman Saho ti, a be ke la pour a benti ka a yitandi ko moolu mennu ye a loŋ ko wolu bee be Badibu, aniŋ moo moo be UDP, walla UDP kanuntewo le mu i ti, i ye i buuɲaa too kumandi jee. Meŋ ye kankulaaroo naa fee jaŋ wo lem Ibrahima Saho ti, meŋ be Sukuta. Kankulaari labaŋo to, meŋ ye a loŋ ko wolu le be m bulu jaŋ, meŋ ye a loŋ ko wolu le Mandiŋ Bumbaa ti, ko i be janjuŋ baa ke la on the 2nd December, meŋ mu December karoo tili 2njaŋo ti, i be a ke la Semika Janneh le, meŋ ye a loŋ ko a be ke la ɲontaŋo le ti, kankulaaroo ɲiŋ be teŋ ne. Baadiŋ aadoo kanuntewolu aniŋ tariikoolu niŋ cosaanoolu, Mandiŋ Bumbankoolu, wolu le be ali kumandi la janjuŋ baa to meŋ ye a loŋ ko i niŋ Freedom Campaign Band be wo le ke la. December karoo tili 2njaŋo 2022. A be ke la Semika Janneh Ground. A kana fo moo ko, talaŋ 5 aniŋ sara koolaa be dati la wo le la, fo janniŋ suutoo luuta la. Wo luŋo ye beŋo buuɲaa sika ye a dii minnu la, wo le mu Aja Mbaalu Daabo Kora ti, ate le mu namesake of the evening, ye beŋo ɲiŋ toolaa ate le la. Alhaji Amadou Kora, Manding Mansa, ate le mu beŋo faamaa ti, baadiŋolu. Mbalin Cham Konte, Madam Lang Konte, ate le mu beŋo baamaa ti, a be America. Mai Kanye, sister of the evening. Mr. Demba L Jammeh, GRA, ate le mu brother of the evening ti, baadiŋolu. Fatou Kamara, Petrogas, chief guest of honor. Jarai Tambedou, chief patroness. Malamin Komma, chief patron. Auntie Meta Koli, special guest. Hani bii baadiŋolu, Makutu Konte, a fanaŋ be luntaŋ buuɲaariŋolu le kono wo luŋo la, a be America. Alhaji Papa Suso ye kankuraŋ foloo ɲiŋ toolaa ate le la wo luŋo la. Yaya Sedikan, Sedikan Restaurant, ye kankuraŋ siisaa toolaa wo le la wo luŋo la. Wo le mu kankuraŋ fulanjaŋo ti, wo luŋ wulaaroo la, baadiŋolu. Mrs Jenaba Dabo Silla, Fara kankuraŋo toolaata wo le la, a be Angleterre. Aja Jalikunda Dabo, Jamba kankuraŋo toolaata wo le la, a be America. Sidi Pakaya Fofana, kankuraŋ foloo miŋ ye a loŋ ko wo le mu siisaa kankuraŋo ti, ye a toolaa ate le la, a be America. Jaliba Kuyate, King of Kora, ate le mu cultural ambassador of the evening. Jalimadi Kuyate, Manding Jaloo le mu a ti, a fanaŋ mu luntaŋ kummaa baa ti miŋ ye a loŋ ko ye a buuɲaa wo luŋo la, a be Morocco. Jali Ŋareŋ Bayi, jali keebaa le mu a ti bankoo kaŋ. Fula, ali bee beŋ Semika Jane. Ala baraka baake, ali ye waatoo meŋ taa ka bula King FM radio nooma 94.7 fo saama, inshallah, talaŋ 11 ŋa naa ŋa tenteŋ kibaaroo la. Ibrahima Jalo, Lamin Saɲa, Modou Lamin Sène, Aisha Wada, wolu le ka naa kibaaroo dii ali la niŋ suruwaa kaŋo la.